Mini Tumjang. Mini Tumjang. Kardom, jirpo jirpi mate don rap kedo-an, nihang nijang Karbi Anglong ke arat kedo-an aphan. Nanglitum aphan pini Karbi Anglong mate bisarpo kedam anatthu inglong aphar aphar nangpaklang ponji aphansi nelitum pini nanghumrilo. Anglong langmepik hangjang, ilitum Karbi Anglong pulote amen chelong pen ining sampik hangjanglo pini ladak abangke nangpaklang ponpo. Lake dak abangke pi amen meng dak ho? Kloklar, Kloklar alangsun adunglo, adung hetlo lapu hala arum bete Kloklar, halapu arum ke Kloklar kedam atovarlo, hala ari damkronglo, lapen ako isi interesting nangtum aphan nangpaklang pon kangtung lalo dak Rongbin. Chimep chok bo ko yo. Oh.